Ekta bike kinibole karne kiman mehnot, kiman dukh lage. Ami la bike tu eneka hari ja tu aji moi bishi mon bikhai kena ase. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhale ase hola? To aji apni khan ke ekta khobor dibo koina to video banai di ase. To ajikali ami khan alag alag jaga para bishi khobor khan huni thake, bike khan hara laga, scooty khan hara laga, two wheelers khan hara laga bishi huni thake. Ami etu khan la video khan bi banai kena ahishe, to apni khan bi dikhi na thakibo pare. To etu nishina aji ami la brother tai laga bike harishe koina ami khan ke khobor dishe. To etu la opor te bishi mon dukh ase. To tai ke hudibo ketia harishe, time kiman te harishe koina hudibo. So brother, apni la bike tu harishe koina ami khan khobor paishe, bishi mon dukh ase. To ketia harishe na? First of all, thank you so much, sir. Kiho Mero ke bishi thanks ase. Moi la news tu eneka cover kuri dia nimite. Ami la bike tu Monday din phujur 9 te ami yate Sati la dukan te ahise. Sati la dukan te ahi kena Sati logote olop kotha kura piche te ami janibole parise tai la nephew tu harise koina. To tai la nephew tu hara piche te ami janibole pari kena tai ulai thakise tai la nephew ke bisaribole karne. To acha, moi bi ahibo, apni ke help kori dibo, apni la nephew kote thakise koile bi ami jai kena olop apni ke bi help kori dibo aru bisari dibo koina. Tai logote moi jon tu train te eneka bisari kena ja la ase. Etu la rati te ami duijon tu deri hoise. Duijon bisari bisari tai la nephew tu pa nai. But ami duijon tu bishi bisarise. Bisari bisari na Hojai Lanka tak ponchise train station te. To eneka kurina jai thakise aru napai kena mon bishi bikhai dise moi jon bi. Aru tai la bi bishi mon bikhai kena thakise aru ami la sati thakise. To etu para moi bi tai ke chari na ahibo napare, eneka kurina ami duijon tu Guwahati tak ponchi jaise. Around kiman timing te nishina hoise? Ami duijon tu around ene 11 hoi jaise. Train 11 nishina hoise. Ami duijon tu bisari thakise train station te na. Monday din etu rati hoi ja piche te ami jon tu Guwahati ponchi jaise. Guwahati poncha piche te moi jon tu deri hoi jaise. Holi napai kena moi jon tu bishi mon bikhaise. To ena kurina ami jon tu rati rati moikhan wapas ahi jaise na. To ahi thakise train te moi jon ahi thake time te tai la dukan malik para Sati ke phone kurina koise, "Bike tu nai to dukan la bahar te," koina eneka koise to. To moi to bishi mon bikhaise etu kotha to Sati para ami ke eneka janai dia tu na. Bishi mon bikhaise, train te bi moi ini prarthana hi kuri thakise, hoile bi ki koribo na. Ekta bike kinibole karne kiman mehnot, kiman dukh lage. Moi la bike tu almost 3 lakhs thakise, accessory khan milai kena na, 115 V4 thakise, Yamaha la bike na. Eneka bike herai ja la khobor tu pai kena moi bishi mon bikhaise. Eneka kurina round ami khan 7 te etu news tu hunibole parise, khobor tu hunibole parise. Etu piche te ami duijon bi train para ahi kena 9 baji phale ami khan yate Dimapur te ponchise back. Dimapur te ponchi kena moi jon tu ahi kena yate dukan la bahar te ami yate sai kena bike tu dikhibole napai kena bishi mon bikhaise, ki koribo koina moi bishi mon bikhai thakise. To dukan malik ke bi huda hudi korise. Dukan malik bi koise bike tu eneka hari jaise koina. To etu piche te aru ami bi bishi mon bikhaise. To To apni para koa nishina bike to rati te 11 phale te parking kurina rakhise. To jaga tu, guys, jaga tu etu same spot ase, saibi. Etu same spot ete he parking kurina rakhise koise. To ete to highway ase. Ete highway jai kena ete thik etu la opposite te police station ase, apni khan dikhi ase, aru etu la side te to Hotel Four Season ase. CCTV camera ekta ase, etu traffic laga. Bhai, apni FIR tu kurise na nai ho? Hoi, moi FIR tu kurise. Ami duijon Guwahati piche te aha piche te olop deri khuja khuji kurise, dukan manu khan ke bi kotha kurise. Etu piche te round 1 baji phale FIR ekta likhi kena police station te dise, East Police Station te. To etu time te dukan khan ekta bi khula thakise na nai, apni laga hisab te? Rati te? Manu khan koa nisina 11 baji te to kunba kunba dukan khuli kena thakise koise. To huda hudi kora piche te tai khan bi najane koise. Bishi mon dukh la kotha ase. Manu khan la bike harise koile CC camera la footage te bi ulai. Aji ami laga bike tu eneka iman dangor location ekta te harise hoile bi aji to, etia tak moi ekta footage, CC footage bi pa nai. Etu para bishi mon bikhai kena ase ami. Dukandar khan ke huda hudi kurise na nai apni? Hoi, dukan khan te huda hudi kurise. Aru Four Season te bi jaise aru hotel te ami jai kena tahan la CC camera la footage bi ekbar check kurise nijor para, but bike tu dekha nai tate. Etia tok tu ami laga brother tu tai etia tok tu koi information clue khan tu pa nai koise. Information etu manu khan dikhise aru CCTV camera te para bi ena dikha paise, ena la bi ekoi clue tu pa nai koise. Etu karne ami khan aji Etia thaki kena spot te ahi kena tai la bike tu kote para harishe apni khan ke dikhai di ase. Aru bike hara la jaga tu etia ase. To etia laga thik opposite te etia duita dukan ase. Etia duita dukan ase. Printing shop ase. Ekta tu photo shop laga dukan ase. To etia printing shop la dukan te malik tu etu ase. To tai para etu time te dikhise na nai, taike hudi sabo. To uncle, apni ena time te dikhise na nai, kun para bi bike khan loi ja laga? Nai, nai, bike to tai din te yate rakhi kene jaise. Acha. To moi to rati 8 tak thakise dukan te. 8 tak to eku nai. Moi usor la manu khan ke bi koi kene jaise. Eneka eneka ase. 8 tak to bike to thakise. Bike asile. Acha, acha. Etu time te, etu moi la bhai David laga bhai bi ahi kene sai kene tai khan bi jaise. Acha. Bike to yate asile. Okay. Moi khan kotha bi korise, chabi to di kene jaise koile dukan te hali dibole asile. Acha. Hole bi chabi nai koine. Etu para moi to 8 baje piche dukan bon kore ulai jaise moi. Acha, 8 baji te to dukan bon kori lise. Generally 6:30, 7 te bon kore. Acha. Hole bi utu din moi 8 baje tak bohise. Okay, okay. To bhai para koa nishina tai la bike tu around 11 tak tu thakise koina koi ase. To apni to 8 baji te dukan bon kori lise. Etu 8 baje para olop komti hobo. Acha. Say 8:45, 8:40, whatever na. Acha, acha. Approximately 8 baje tak moi asile yate. Acha. To apni la dukan te, etu duita dukan te CCTV camera to nai to na? Nai, moi duijon dukan te camera nai. Acha, acha. Etu CCTV camera bi rakhile, saki sakile to ene sai dibole. Oi, oi. Rakhile bishi bhal na. Piche te ki ki hoile bi janibole na. Hoi, hoi. To brother, apni public khan ke aro kiba ekta koi dibole mon ase? Yes, moi public khan ke nohole bi etia Dimapur te thaka manu khan ke sob manu ke etu ekta kobole mon jai. Apni khan morom para support kori dibi. Aji apni khan bi jani ase, ekta bike kinibole jaise koile kiman lakh taka lage na. Hole bishi mehnot kori na ami ekta bike R15 V4 ekta kinisile. Last year te kinise. Ekta sal hoise, moi bishi chola bi chola nai, hole bi ami la bike tu eneka hari ja tu aji moi bishi mon bikhai kena ase. Aji apni khan laga power tu, apni khan laga support lagi ase. Etui kobole mon ase. So guys, koa nishina bishi mon dukh kotha ase. Ami khan nijor laga saman ekta chutu hoilebi harilebi bishi mon dukh lage. Aro ami khan la brother tai aji ekta bike harishe. To tai mehnat kuri kena etu bike kinishe. Aro tai etu enika hara to tai bishi mon bikhai kena ase. To moi bi aji moi ki pare moi la side para taike modot kuribo koina etu short video ekta banai di ase apni khan ke janai dibole. To etu bike laga model tu R15 V4, color tu black ase. To apni khan etu bike tu kote kote around Dimapur aru nohole bi alag jaga, alag district te nohole bi kote kote dikhise koile bi apni khan morom para etu number te contact kuri dibi koina apni khan ke janai di ase. To aji la video tu iman ase. Till then, take care and stay safe.